midagi lihtsalt ei tea. Võib-olla ka selle kodutu näitel, kui meil 2 laeva pommitasid ja siis kuidas vaataja, mis sagedusega ta oli. On siis koduülesanne. Koduülesanne. Laeva. Kuidas oli, et mõlemad laevad pommitasid 11 ja 8 valguskiidust. Ja meil küsiti, kui palju nad näevad ühes ja teises suunas liikuvaid ainult korraga, eks ole. Okei, selle diagrammi ma tegin isegi tegelikult korra juba tahvlile, eks ole, aga teeks uuesti. Ja kuidas küse mõelda? Ja... Et see 0,8 ma saan aru annab nurga. Ja, 0,8 annab selle kuuride maailmajoone. Et ühe kuulid lähevad siis niimoodi. See on siis alfa. Alfa. 0,8 jagada. Ja teiselt poolt tuleb ka samasugused ja need lähevad niimoodi. Mingisuguse intervalliga. Ja teiselt poolt teiseks juures teine kosmoselaev. Siit tulevad samasugused vastu meil. 0,8 on. Hästi teha. Nii, ja küsitakse, mitut me näeme korraga. Ja selleks me võtame valguskiire, mis tuleb meile silma antud mingis punktis. Ja me peame neid siin jätkama natukene. Teha. Ja võtame siit mingisuguse punkti ja näiteks siin. Selle punkti. Ei ole praegu siin punktis, selle kosmoselaevas siin. Ja mis on selle sinise pikendus? See sinine pikendus muutub praegu asja. Nii, ja muidugi me võiks lihtsam võib-olla, kui meil oleks, me eeldaksime näiteks, et sinine jõuab ka täpselt meie silma praegu. Me võime lihtsalt intervalli mõttes ei ole oluline kas. Teeme niimoodi. Nii, ja nüüd see valguskiire maailmajoon, mis meil silma tuleb. Tema on siis 45 kraadise nurgal siin. Niimoodi. Tema liigub kiiremini. Lämedamalt tuleb. Nii, et see siin on meil beta, on 45 kraadi. Üks segada iiga. Ja kus meil on need lõikumised, mida me näeme? Me näeme praegu siin ühest, me näeme neid. Seda näeme, seda näeme, seda näeme, seda näeme. Näeme. Teisest me näeme neid, seda näeme ja seda näeme. Et meil oleks tegelikult vaja nende külipikkuste suhet saada. Aga me teeme siin ühe lõigu ja teise lõigu. See on meil üks lõik siin. Ja see on meil siin teine lõik.
ja nende kahe lõigu pikkuste suhet on teada. Ehk siis nagu esimeste punktide suhe või? Aga need intervallid, see on meil mõlemad praegu on niimoodi tehtud, et need mõlemad kuulid on meil antud vaatluspunktis antud hetkel, eks ole. Nii, see on esimene, mis õhus parasjagu lendamas on näha, mis on ühes suunas ja see on esimene, mis teises suunas on parasjagu näha. Nii et nullindast esimeseni intervall pikkisena valguskiirt on ühe jaoks on see lilla lõik ja teise jaoks on roheline lõik. Et me nagu võtsime selle, mis liigub üles ja me saime selle esimese lõikuva joone. Aga see on valguskiir, mis tuli sellest teise laeva suunast ja nüüd siin punktis, kui see kuul roheline, mis oli siin punktis, tema valgussignaal jõudis praegu just meieni. Ja ma sain aru. See on esimene, teine, kolmas ja nii edasi. Ja geomeetria mängu. Ja nüüd tuleb geomeetria mängu. Ja nüüd tuleb geomeetria mängu, jah. Nii et vaatame, mis siit siis tuleb. Meil on see on mingisugune IC tau. Sellise kolmnurga, rohelise kolmnurga. See tau. Ja see siin on mingi L1 näiteks. Ja selle lilla jaoks, milline kolmnurk meil selle lilla jaoks tuleb? Lilla jaoks tuleb meil selline kolmnurk siin. Siin on see kaitsetau. See ei näe välja nagu IC-tau, aga peaks olema samuti IC-tau, sest et nad mõlemad tulevad sama sagedusega ja kuivõrd nad on paigalt, nad jõuavad kohale ka sama sagedusega, eks ole. Tegelikult ma peaksin seda muidugi natukene kaldenurka vähendama. No nüüd läks enam-vähem äkki. Aga nüüd on siin lilla tuleb ka paika panna. Lilla. Minu poolest pole isegi vaja lõpuni lahendada. Mida? Et ei ole vaja või? Jah. No kui see on jätnud, kui nüüd on iga enam selge, siis. Kas teisel on sama või? Lihtsalt kell 2 tuleb tund peale. Ai. Teate, pikalt ei saa sinna. Pikalt ei saa, jah. No siis tuleb järelikult kiiresti teha. Nii. Aleksia, sinu poolest ka võib siia poole jätta. Nii, siis mis on järgmine?
Tundub, et teil on kõik hästi selge. Ei olegi väga midagi küsida. Arto on midagi. Mul on lihtsalt vaja nii-öelda iidsete graafikud lihtsalt vaja natukene intuitiivsemaks teha, et kuidas need nurgad toimivad. Aga puhaskameetri selles mõttes ei ole midagi intuitiivsemaks teha raske, sest tegelikult minu arust on suhteliselt intuitiivne võrreldes Minkowski kõige muuga. Et see on puhaskameetri, jah. Võite edasi juba lahendada, kui teisi küsimusi ei ole. Lihtsalt sain oma vastuse. Et lahendamise lõpuni ja või kas vaatan, kas see peedamulk peaks seal nii-öelda teljega vahel olema. Teljega? Et telje vahel see nurk, et kas see B-nurk on õigesse kohta märgitud? Ja ta ei ole päris õige, sul on õige, et me peaksime tegelikult panema teise kohta. See peaks olema seal teises nii-öelda. Ja põhimõtteliselt võrta. See on õige, et ta peab minema. Eks siia tulema see beta. Niimoodi. Ja siis on meil sinustereem, ütleb meile midagi ehk. Meil on sinustereem seob meil selliseid nurkasi. See nurk siin ja see nurk siin. Ja see nurk on alfa üleval. Nii et see siin on L2. Siis siinus L2 jagada siinus alfaga. On võrdne ja see nurk siin on 180 kraadi, ütleme, kui see on gamma, siis see on siin 180 kraadi, see on gamma pluss beta. See on beta, see on gamma. See nurk siin. See poder, see nurk siin ikkagi on alfa, eks ole. See on alfa. Ja me tähistasime selle siin gammaga. Ja gamma kohta me saame niisuguse kirjutada, et see siin, see beta on võrdne gamma pluss alfa. Beta on võrdne gamma pluss alfa, eks ole, kolmnurga sisenurgade summa on 180 kraadi, mis tähendab nende kahe summa on võrdne selle nurgaga siin. Beta on võrdne gamma pluss alfa, gamma on võrdne ja me tahame siin kirjutada, et see on võrdne IC tau jagada siinus gammaga. See on ühest küljest ja teisest küljest rohelise kolmnurga jaoks
me saame midagi sarnast. Ja sealt tuleb meil L1 jagada selle vastasnurgaga, aga siinus alfa on võrdne IC tau jagada. Ja nüüd tuleb meil see nurk siin. See on meil nurk delta. Ega minus deltaga. Aga delta on meil deltaga on meil sarnane lugu, et alfa pluss delta on võrdne sisenurkade summa on 180 kraadi. Ja see on meil, see nurk on beta. Delta pluss. Ma ei tea, et kas enne kui uus tund algab, et mul on ka üks ülesanne, mida ma tahaksin. On midagi veel? Jaa, et taatsähelatel oli, et siin ei ole vooluallikat ja sagast, kuidas nagu, ma sain sellest ülesandest aru, aga kuidas see üldine põhimõte sellist tüüpi, et kui on nagu mingid muudatused. Aga selles ülesanne 106. Põhimõte on selles, et me peame siis leidma mingisuguse, nad kõik ühesugused, jah? L1, L2 on teine. L1, L2. Et me teeme kas siis voolu või vinge resonantsi abil, et näiteks me lõikame siit pooleks ja nõuame, et impedants oleks 0. See on siis meil lisab see ja see kokku tulevad meil. Selle impedants on I omega L. Selle oma on 1 jagada I omega C. Ka 1 jagada I omega C. Siin on I omega L1. Ja siin on I omega L2. Ja meie tingimus on, et I omega L2 pluss ja nüüd on neid 2 ühesugust on järjest pluss 2 korda I omega L1 korda, meil on takistus järjestik rakes on R1, R2 jagada R1 pluss R2, eks ole. On rööpühenduse takistus. Ja siis me teeme samamoodi, võtame C korda C jagada nende summaga. Jagada I omega L1 pluss 1 jagada I omega C. Ja võtame 0-iga, see on meie võrrandus. Ja siit ta võiks tulla. Mida me peame hoolitsema, et meil tuleksid 2 erinevat sagedust. Sest esimene, üks sagedus on meil kohe 0. Me näeme, et üks omavõnke sagedus on 0. Miks ta on 0? Sellepärast, et meil saab siin olla konstantne vool selles ahelas. I võrdub konstant. Siin selles ringis ei ole mitte ühtegi seda kondensaatorit. Selle tõttu saab konstantne vool voolata, see on 0 sagedus lõpmatu periood. Nüüd meil on 3 seda induktorit ja me tahaksime põhjustada 3 erinevat sagedust. Nii et üks on olemas, siit me peame 2 saama. Kui me saame 2 sagedust,
ja me saame. Kui me ei saa, siis tuleb vaadata kuskilt mujalt veel proovida lõigata, sest mingitel juhkudel sümmeetria tõttu võivad mõned meil ära kaduda. Et kui me lõikame väga sümmeetrilisest kohast kuidagi niimoodi, et mingisugused võnkumised, mis meil saavad olla niimoodi, et meil et jah, sümmeetria tõttu ei saaks ju neid kaks eraldi ringi nii-öelda teineteiste. Ja no siin tegelikult ongi niimoodi, kui meil on ühesugusena, siis tegelikult meil ongi niimoodi, et meil on üks võnkumine saab olla, aga need saavad tegelikult võnkuda vastasfaasis ja sellisel juhul siia mingit pinget peale ei tule. Nii et tegelikult selline sümmeetria võnkumine on siin tegelikult olemas selles skeemis. Ma mõtlen, kui selle näiteks L2 asemele panna kondensaator, et mida see muudab või kas see muudab midagi? Kindlasti muudab. Siis meil kohe see nullsagedus kaob ära, aga siis ka meil on ka sellisel juhul ainult 2 induktorit, siis ongi 2 sagedust vaja. Igatahes selles avaldus läheb, muud ei muutu, kui siis sellise avaldus lihtsalt tuleb üks segada omega C. Et sageduste arv on siis induktoritega sama arv siis? Jah. Nii et ma arvan, et siit me praegu tegelikult ongi selline olukord, kui me sellele otsa vaatame, siis siit me saame ühe lahendi. Sest et siit kaob kohe omega ära, me saame ruutvõrrand ja ruutvõrrandil on 2 lahendit pluss miinus. Tuleb, ma arvan, et siit ei tule tõenäoliselt rohkem kui üks lahend. Ja teine lahend ongi, tulebki meil niimoodi vaadata, et meil praegu ongi see olukord, kus meil üks lahend kadus ära. Aga selle puuduva lahendi me saame just sümmeetria põhjal näiteks niimoodi, et vaatame, et kuivõrd on meil nii sümmeetriline, siis meil saab võnkuda siin ja siin vastasfaafides. Ja järelikult saab, meil ongi teine on selline, et me võtame, lihtsalt vaatame seda ühte osa eraldi. Sellisel juhul meil omega saame, omega 2 on võrdne meil lihtsalt selle resonaatorjaama üks jagada ruutju L1C. Teine variant selle saamiseks on, et me lõikame kusagilt, näiteks me võime suvalisest kohast lõigata, me võime näiteks siit lõigatada katki. Sellisel juhul me saame märksa keerulisema ahela, mille ja seda avaldust on raskem kirja panna, aga seal on mõlemad lahendid olemas. Sest ühesõnaga praegu, mille pärast siin lõigades see välja ei tulnud, on sellepärast, et meie meetod eeldab, et kui meil on võnkumine, siis tegelikult meil vool on ja pinget nende kahe mõttepunkti lähedal ei ole, eks ole. Aga vool on, järelt impedants peab olema 0. Aga kui on meil selline võnkumine, kus voolu ei ole, siis on 0 ka siis, kui impedants ei ole 0, eks ole. Meil siin B selle vahel. B on võrdne I korda Z. Aga see on 0, sest et on tegelikult samad punktid. Siit me saame, et kas I on võrdne 0 või Z on võrdne 0. Ja meie eeldus oli, et I ei ole 0 ja selle Z võrdne 0-ga annab meile lahendi. Aga kui see ei kehti sümmeetria tõttu, meil on selline võnkumine, kus sümmeetria tõttu I on 0 ja siis sellisel juhul see läheb kaduma. Eks ole, kui eksisteerib, siit saame, et kui eksisteerib võnkumine, oma võnkumine, kus I on võrdne 0 sümmeetria tõttu, siis Z ei ole võrdne 0-ga ja meil läheb see kaduma. Ja see lahend aga sellisel juhul, kui
Aga siis on hea uudis see, kui me teame nüüd, et I on 0. Kui I on 0, siis me võimegi selle lahti lõigata. Ja kui me lõikame siit lahti, eks ole, siis kui I on 0, siis me ei ole, kas on ühendatud või ei ole vahet, eks ole. Ja sellisel juhul me lõikame siit lahti, kui me näeme, et üks lahend läks kaduma, siis me saame lahti lõigata ja saamegi selle eraldi vaadata. Niimoodi kõige lihtsam. Tahavad juba sisse tulla, jah? Nii, aga kas sai enam vähem nüüd või? Rohkem suuri muresid ei ole. Marko, sul ka ei ole. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et te paneksite need Exceli informatsiooni välja meile Outlooki. Praegu meil... Outlooki? Sinna meili peale. Meili peale? Mõisega, ma saadan teile kõigile meili Exceli kohta ja natuke võib-olla ka mingi seda tahtis. Jah, kuupäevad. Et ja kui teie minu Outlooki vist ei saa, kui ma sinna kuhule panen, saadan teile meili. No mõttes võtsite meile, sinna samasse kohta, kuhu te need materjalid saatsite. Sinna, selle lingi peale. Jah, kas või? Sinna võin ma ka panna, jah, aga ma panen meili peale, et saadan kõigile sinna ka. Saaks selle konsultatsiooni video, kas siis võib-olla kiiremini üles selendada, siis ka selle... No katsu. Või sa võtad sellest ei QR-koodi? Ei mõtle, ma arvan, ta vaatis pigem selgitust ka. Jah. Tunni läbi. Kordan läbi. Ma vaatasin neid üles, need ei ole väga huud. Ma ei usalda seda, no mis võib-olla, mis sinule trehvasid, aga mul ka vahepeal trehvas hästi, vahepeal trehvas väga kogunud. Ja siis tähtaega mingi täpselt me selle eksamipäevale. Nii et sa pead need ära tegema. Et arvutusmeetodi kodutööd tuleb ära teha veel. Ma juba tegin varem ära. Sul edas. Tuleb meil hommikul konsultatsiooni asja rääkisite teisipäevasest tunnis või? Et täna seda nii-öelda kiiret, et see aeg, et seda nii-öelda konsultatsiooni teha oli räägitud jah eile tunnis ju. Jah. Okei. Et me lõpetame kohe jah siin. Et seda me rääkisime, ma saadan selle meili peale ka veel laiali. Jah, hea oleks. Mis päevates? Ja. Midagi paime sinna tahvli peale kirja, mida ma peaks pitt tulema saama. Ma ei olnud ainukene, kes seal teisipäevasest tunnis kohal ei ole. Seal polnud väga palju rahva. Ja. Siin on igasugu aja. Sellepärast üldiselt meil ei kasulik käia kohal. Ma arvan, ma saadan seda lihtsalt. Yes. Kui pole võimalik kohal käia. Kuni reede õhtul kirjutan ka. Saaks need mängusalestused välja viimased. Kas ma olen idioot või ma ei leia asja?